Кӑҫал юр сахал пулни хӗллехи спорт тӗсӗсене суйласа илнӗ спортсменсене те, тренерсене те пӑшӑрхантарать. Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш шкулӗнче вара специалистсем хӑйсем юр ҫутараҫҫӗ. Ҫапла майпа икӗ ҫухрӑма тӑсӑлакан йӗлтӗр ҫулӗ сарма пултарнӑ. Ҫын хатӗрленни чӑн юртан мӗнпе уйрӑлса тӑрать ку ыйтупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӑсӑкланчӗ. Эпир пынӑ чух юр тӑвакан генератор ӗҫлеместчӗ. Ҫакна ҫанталӑк ӑшӑрах тата сывлӑшри нӳрӗк пысӑк пулнипе сӑлтавларӗҫ. Ҫапах та икӗ кун маларах юр вӗҫтерекен хатӗр пӗр чарӑнми тӑрӑшнӑ, темӗн ҫӳллӗш купасем тунӑ. Халӗ вӗсене пысӑк тиевлӗ машинсемпе йӗлтӗр ҫулӗ сарма турттараҫҫӗ. Пӗрре пӑхсанах ҫак юр чӑннинчен тӗсӗпе уйрӑлса тӑнине асӑрхатӑн. Унсӑр пуҫне вӑл хытӑрах пек туйӑнать. Ҫакна спорт шкулӗнче виҫӗ ҫул ытла ӑсталӑхне туптакан Юлия Васильева та ҫирӗплетрӗ. Ахаль юр ҫинче пӗр тӗрлӗ, генераторпа хатӗрлени ҫинче тепӗр тӗрлӗ йӗлтӗр кирлӗ, терӗ. Спортсменсем валли халӗ хамӑр патрах тивӗҫлӗ майсем пулнипе кӑмӑллӑ тренерсем. Кун пекки темиҫе ҫул тӗрӗспе каласан нихҫан та пулман юр туни. Ытти регионсене ҫӳренӗ май эпир унта юр постоянно тунине курнӑ. Халь пирӗн Чӑвашӗнче пурришӗн питӗ хавас. Ачасем савӑнаҫҫӗ. Часрах туса пӗтерсе ҫак юра трассӑна хурса ӑмӑртусем ирттерес килетчӗ. Ку юр ҫинче скоростьсем вӑйлӑрах, вӑл таса, мӗншӗн тесен шывран тӑваҫҫӗ. Ун ҫинче йӗлтӗр смазки те урӑхла ӗҫлет. Юр кӑларакан генераторсене тӑватӑ ҫул каяллах туяннӑ. Анчах та хатӗре ӗҫлеттерсе яма икӗ ҫул кирлӗ пулнӑ. Ҫак тӗллевпе насус туяннӑ, пӗве тунӑ. Унта шыв яланах куҫса тӑрать, ҫавӑнпа вӑл шӑнмасть. Спорт шкулне аталантарма вара кӑҫал пӗтӗмӗшле ултӑ миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Искусственнӑй юр тӑвас тесен чи малтан водоем тумалла. Водоем вӗне ӗҫен юн шыва сивӗтмелле 0 градуса ҫитиччен. Мӗншӗн тесен пирӗн водопровод шывӗ плюс, плюс тӑватта, плюс тӑватта. Ҫавӑнпа ӑна сивӗтес пулать. Если шыва эпир сивӗтмесен, пушка эпир шыва вӑл ӳкнӗ май сивӗтсе ӗлкӗреймест. Шыв плюс пулнипе, вара 0 градус пулнипе Эпир шывне ҫӳлелле сапӑпӑр та вӑл аннӑ май вӑл шӑнса юр пулать. Ҫак юршӑн хӗллехи ӑшӑ е ҫумӑр ним те мар. Вӑл ҫуркуннечченех выртаять. Спорт шкулӗнче тӗрлӗ регионти спортсменсем те тренировка ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, Якутирен пӗр ушкӑн килсе ҫитнӗ. Хамӑр патра 40 градус сивӗ тӑнӑран Чӑваш Енри ҫанталӑк ҫав тери кӑмӑла каять, тет Яков Попов тренер. Генератор пулӑшнипе йӗлтӗр йӗрне ҫывӑх вӑхӑтрах 40 сантиметр хулӑмӑш таран ҫитересшӗн. Ҫапла майпа ӑмӑртусене хатӗрленме те, вӗсене ирттерме те тивӗҫлӗ майсем пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмри Надежда Александрова, Михаил Солин.